Ni mu gitondo cya kare ubwo izuba ryavaga riyaga ku misozi y'u Rwanda ariko kandi ahegereye ku kiyaga cya Kivu. Abasiganwa bagombaga gusohoka mu mujyi wa Rubavu berekeza mu mujyi wa Karongi. Aha niho hari inzitizi z'imisozi miremire nka Nyundo banza kubakina ku mitsi na Kanami bagerageza, ndetse n'umusozi wa Kavumu banza kubasaba gutsinda ubwoba. Ahangaha hari imihanda iteye ubwoba kandi itatse ubuhaname burebure. Habaye impanuka nyinshi zo ntituzisubiramo. Bene amazuru akaze bari bafite umugambi ukomeye. Aba babaye nk'inkuba isandaye mu kirere cya Tour du Rwanda. Umurundi umwe, umunyarwanda umwe, umunya Eritrea umwe n'umufaransa umwe ipine kurine bari imbere basa n'abatsinze, ariko ntibari bazi by'umusozi wa Kirambo warubahishiye. Isiganwa ryahindutse nk'urusimbi. Ese ninde wakandagije kandi agakuba ipine ry'igare ku murongo wa mbere Karongi nyuma yo gutsinda imisozi ya Gishwati na Mukura? Ntiwabimenya. Komeza urebe iyi video maze urebe amayeri yakoreshejwe n'abakinnyi, uko bakinyi barwanya intambara itoroshe, uko bamwe bahagamye abandi bacyurishemo. Tutibagiwe n'impanuka zabaye aho bamwe bahagamye mu mashyamba ya Gishwati na Mukura. Byose ni muri iki kiganiro. Ngendirambo na Jacques, iyo ni Sura TV1, umurongo mugari w'ibyegeranyo mugezwaho. Mbahaye ikaze mu isi y'abanyagatuza bagendera ku mapine abiri mu rwuje imisozi igihumbi. Toka inchi mbali mbali wamekutana kwa inchi moja Rwanda. Mu ntangiriro abasiganwa bose bari mu itsinda rimwe, ariko uko bagendaga bazamuka imisozi ya Gishwati na Mukura hatangiye kugaragara amatsinda mato mato y'abakinnyi bageragezaga gucika bagenzi babo. Ibi byatumye isiganwa rirushaho kuba rikomeye, buri wese ashaka kuyobora. Aha habayeho gushondana no guhangana mu misozi miremire ya Gishwati Mukura mu gace ka kilometero 38, aho abasiganwa banyuranye mu ishyamba rya Gishwati na Mukura. Habayeho guhatana gukomeye mu kuzamuka. Aha Shema Nsengiyumva ukinira ikipe ya Java Innovatech Pro Team yegukanya amanota ya mbere y'umusozi, akurikirwa na Mike Widuhaye wo mu ikipe y'u Rwanda. Mu birometero nka 62 n'ibice bitandatu bageze mu karere ka Rutsiro. Mike Widuhaye yagaragaje imbaraga nyinshi yegukana amanota ya mbere y'umusozi. Mu birometero 62 n'ibice bibiri bageze mu karere ka Rutsiro. Mike Widuhaye yagaragaje imbaraga nyinshi yegukana amanota ya mbere y'umusozi, naho Shema Nsengiyumva amukurikira. Iri hangana ryabo ryatumye isiganwa rirushaho kuryoha, buri wese ashaka kugaragaza ubuhanga bwe mu kuzamuka. Mu duce twa Sake na Kibirizi abasiganwa bahuye n'udusozi tw'inzitane twasabye ubuhanga bwo kuzamuka no kugenda neza mu mihanda ifite imiterere igoye. Aha niho hagiye hagaragaza impinduka mu myanya y'imbere, aho abakinnyi bafite ubunararibonye mu kuzamuka imisozi batangiye kwigaragaza. Mu birometero bya nyuma abasiganwa basatiraga akarere ka Karongi bakomeje guhatana bikomeye, ariko Jelas Delibov ukinira ikipe ya Team Toto Inyini yagaragaje imbaraga zidasanzwe asiga abagenzi be, maze yegukana agace ka kane k'isiganwa mu gihe kingana n'amasaha 2 n'iminota 27 ndetse n'amasegonda 20. Yakurikiye na Brad Gilmour wo mu ikipe ya Israel Premier Tech wasizwe amasegonda 3, naho Henoki Murba wo mu ikipe y'igihugu cya Eritrea abo wa gatatu asizwe amasegonda 12. Nyamara ntitwagenda tutababwiye uko abakinnyi bitwaye muri aka gace kari gafite kilometero 95 n'igice kimwe. Abakinnyi 10 ba mbere muri aka gace, abakinnyi bose baje bahagarariwe na John Delibov ukina ikipe ya Toto Inyini yo mu Bufaransa. Yaje akoresheje amasaha 2 n'iminota 27 igeretseho amasegonda 20. Brad Gilmour ukina ikipe ya Israel Premier Tech yasizwe amasegonda 3, naho Enoki Murba w'ikipe ya Eritrea yasizwe amasegonda 12. Lorenzo Manzi ukina ikipe ya Toto Inyini yasizwe amasegonda 12, naho Fabien Dubuis ukina ikipe ya Toto Inyini yaje asizwe amasegonda 12. Lorenzo Manzi ukina ikipe ya Toto Inyini yaje asizwe amasegonda 12, naho Fabien Dubuis ukina ikipe ya Toto Inyini yasizwe amasegonda nawe 12, naho Inea Sabrine ukina ikipe ya UAE Team Emirates Gens asizwe amasegonda 12, naho Eric Manizabayo Java Innovatech Pro Team yasizwe amasegonda nawe 12. Venkei Masengesho ukina ikipe ya Rwanda yasizwe amasegonda 12, naho Moise Mugisa nawe yakiniye u Rwanda yasizwe amasegonda 12, naho Adia Parkas
ukina ikipe ya UAE Team Emirates Gen yasizwe amasegonda nawe 12. Iri siganwa ryagaragayemo guhangana gukomeye aho abakinnyi batandukanye bagiye guhatana kugira ngo bayegukane intsinzi. Mu isoza ry'uyu munsi Julius Delvaux yagaragaje imbaraga n'ubuhanga abasha gusiga abagenzi be mu murongo w'isiganwa yegukana intsinzi y'uyu munsi. Nyuma y'aka gace kandi ka kane uwitwa Fabien Dubuis ukinira ikipe ya Team Toto Inyini niwe cyambaye umwenda w'umuhondo uzwi nka maillot jaune uhabwa uyoboye isiganwa muri rusange. Nubwo atabashije kwegukana aka gace yakomeje kuyobora isiganwa muri rusange. Mu nkundire mvugeni nahejo mu gace kazava Rusizi kerekeza Huye abahatana bazanyura mu ishyamba rya Nyungwe bakinjira mu karere ka Huye. Nje Ndirambo na Jacques mwabanaga muri iki kiganiro iyo yari Sura TV1 umurongo mugari w'ibyegeranyo mugezwaho nahejo muri aka gace aho tuzaba tuhababereye. Niba wakunze ibiganiro tukugezaho wakanda subscribe kugira ngo ibindi biganiro byose tuzagenda dukora by'umwihariko kuri Tour y'u Rwanda bize bikugereraho kugihe. Mugire impagarike n'ubugenge, amahoro n'amafaranga bijejete kuri mwese. Mu Rwanda no kwisi abifitemo impano nk'iyo nimucikwe n'ababiri. Abami ibihumbi ku misozi igihumbi.